Ngwi pyaw nga myit ni? RFA Jinghpaw TV kabu gara shakram dat ai. Ndai bat na shiga lamang hta, Wudau ginwang Nhka ga de, asuya hpyen dap masha n-gun laknak n-gun jat nga ai shiga, Nhka ga kaw hkrat sum ai Myen hpyen du langai gaw, sut du chye za a asak hkye ai wa re ai lam shiga hte, Nhka ga hpung up ram ai hte asuya hpyen la ni san jep ai lam, Mabaka tai mu hkam la ai shiga ni tang dun na re. Myen asuya dap hte Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA lapran hpyen masa shaja hkat nga ai Jinghpaw Mungdaw Dingdung daw, Wudau ginwang Nhka ga de, asuya hpyen dap helicopter ni hte hpyen n-gun laknak n-gun jat nga ai lam chye lu ai. Lai wa sai bat laman hpyen helicopter ni hte laknak n-gun ni hpe Nhka ga ginra hte lang hte lang lahka bang ai hpe mu ai lam, myi chyaw mu ai bungam masha ni hku nna chye lu ai re. Bai nna, ya ten, Wudau ginwang na asuya hpyen n-gun yawng hpe mung, shawng lam ginra de sa tawn ai lam, bungam masha ni tsun ai re. Ndai dap ni hta, Hkalaya 846, 137, 138 dap ni hte rau, Lauban, Adang a Pyithu Sit hpyen hpung ni mung lawm ai lam chye lu ai. Ya ten, Myen hpyen dap Putau Byu Ha Mu wa gaw, Mali Hkrang wa lawng hta daju ai, KIA dap sanit hpe gasat nna hkyen lajang nga ai hta, Mabaka Jinghpaw Mungdaw tai mu, du kawa Htun Htung Nawng hku na mung ra ai laknak ni hpe madi shadaw jaw nga ai lam, Putau na asuya magam gun ni hpe lakap let chye lu ai re. Mali hka Sinprawt hkran, Machyang Baw myu ni hta lawm ai KIA dap sanit ginra, Nhka ga gaw, Machyang Baw mare a dingda maga, Mali hka de Chai hka lapran hta nga ai mare re. August 28 ya kaw nna, Nhka ga kaw KIA dap sanit hte byin ai majan hta, hkrat sum ai Myen hpyen du langai gaw, Naypyidaw asuya hte hpaga pawng ai, sut du kaba, Teza a asak hkye ai wa re ai lam, shiga chyam bra nga ai re. 2021 ning February shata htum wa de, Teza gaw, Putau mare a sana maga, hpunggan ra zi hkyen bum de kawan hkawm ai shaloi, shi a helicopter manghkang byin nna, nhtang wa mai mat ai re. Shaloi asuya gaw laksan hpyen hpung langai dat nhtawm, shi hpe lawan ladan hkye mawai la ai lam galaw lu sai re. Ndai zawn, Teza a asak hkye ai hpyen du wa, ya Nhka ga kaw hkrat sum ai majaw, Putau Byu Ha Mu wa grai pawt nga ai re lam mung matut chye lu ai re. Myen mung kata shiga nkau hta, ndai hpyen du wa hpe KIA ni htau sat ai lam tang madun tawn ai rai tim, KIA Laiza ginjaw na hpyen du ni ningdang tawn ai re. Hpyen masa shut hkat nga dingyang re ai Nhka ga na hkalup nawku hpung up sara, Reverend Ram Mai hpe, asuya hpyen la ni san jep ai lam galaw ai hpe, Myitkyina daju Mabaka tai mu, du kawa Htun Htung Nawng hkam la tsun wa sai re. September 18 ya shana de tai mu gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC amu madu, Reverend Doctor Hkalam Samson hpe, Myitkyina kaw shaga hkrum ai hta, hpung up sara Ram Mai hpe san jep ai lam galaw wa sai, rai tim ya dat dat sai, nga nna tsun wa ai lam chye lu ai re. Hpung up wa hpe asuya hpyen la ni grai zingri zingrat galaw kau ai majaw, ya ten du hkra, lam hkawm shamu shamawt n mai shi ai lam, lai wa sai bat laman, Nhka ga de du ai KBC sara ni tsun ai re. Bai nna, ma masum a kawa, hpungtau Hkaw Dut hte asak 20 ning ramma, Yung Hka Hkyin yan hpe mung, asuya hpyen la ni sat kau nna, lam makau shara mi kaw lup tawn da ai lam, KBC karum tum sara ni tsun ai re. Matut nna, Myen asuya dap Hkalaya 138 hpyen la ni gaw, Nhka ga hkalup nawku hpung a lu gumhpraw, Myen chyat sen 10 daram hpe mung, mya la kau ya ai lam, Putau KBC sara ni tsun ai re. Ndai bat na shiga lamang ndai kaw hpung dim dat sai, yawng ngwi pyaw nga mu ga.